Tezdä olacek Paskellä yortusu. Da insannar söleyeceklär biri-birinä: Hristos dirildi. Окей, и что это мне даёт? Okay, so what a difference it makes to me? İisus Hristos dirildikçäsinä gösterdi, ani O Allah da Onun elindä var kuvet ölümä dä, yaşamaya da. Ты уверен? Are you really sure? Eer İisus dirildiseydi, inancı insannar da dirilecek. Откуда ты это знаешь? Where from do you know that? Çıkar o tozlu Evangeliyanı, Bibliyanı da oku te bu eri. Eer yoksaydı Bibliyan, Evangeliyan, yaz bizä. Artık var nicä korkmayalım ölümdän. Zerä İisus Hristos dirildi, ensedi ölümü da kazandı bizä diveç yaşamak.